Después incluí con el mga barangay na bottom-up budgeting program del gobierno, tali na más de 42 mil mga barangay na entero país, el esperanza cubri este programa. Tali na 12 mil barangay para na primer batch, el esperanza recibi 1 millón de pesos fondo para la implementación del mga proyecto. Na 98 barangay del ciudad, 33 barangay es solamente a pasa mga propio requerimientos, a ber incluí na BUB program na venedero año 2017. A según con el City Director del Department of Interior and Local Government, Mohammad Taha Aracama, desde implementa con este programa del año 2013, este el primera vez incluí con mga barangay na alocación del fondo. Objeto, según di este, amo para mejora con el plano del gobierno acerca el inclusive growth and good governance. For fiscal year 2017, the national government, through the Department of the Interior and Local Government, has expanded the BUB for cities to include the barangay. Según con Aracama, el 1 millón de pesos fondo debe usar el cada barangay para implementar proyecto que ya identifica puede ayuda y mejora na di ila barangay. A mediante la implementación de este programa, él asegura, según el DILG, que ta cumpli na requerimientos el mga barangay kapitan y mga opisyales. Ta requiri el DILG na mga barangay para emplasta na barangay hall con di ila mga financial transaction. Además, debe también someter report na oficina del DILG a ver tiene transparency y puede man monitor el agencia con di ila mga proyecto. Aside from that, they will be assessed in terms of leadership, track record, and fiscal management. So we call for assessment. The assessment team is composed of the DILG City Director, the President of the Liga ng mga Barangay, and two other members of the Liga Board, plus the City Planning and the City Accountant. Esperanza somete el DILG con mga requerimientos del 33 barangay para la oficina central. Na venedero mes de junio, él sabe si él aproba con este el Department of Budget and Management para recibir fondo bajo na BUB program. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.